County ya Nyamira ase abamenye boigo kurwa se chinsemo aime county iyo ya Nyamira banyara ko bagweso kena kogendera gucengera lituko elio Yesu gukwa sabange boigo banyara ko bagweso kya nagotebangana omwako yo nigo nyare ko bago ko bomo kongu kigima kolengani wa mone miaka ya nyare ko bagego eta ko bwatekana nogo konga ko bogimo kukwaretirwe amono comment ka kweli gori ase binto ngati yabo amabuta nonya nabo ni go boigo banyara ko ba koboria serikali nene nyare ko bagego tingia ekerengo kyobole ndia se county Nyamira asobwangoiga nene bosaga ni banyare ko bahabokoroka no nyarabo ni goboigo ekura tentindi yanyare ko bagego bwato kwa gochia sebalie bagutumia chipara gose abagendia banyare ko ba maiso nabo igo batiga gutumia nene binyugo biri byo gotindia echinga kibagenderete amono bosombi bwabo bwakira lituko job mangino roboti urwa senchira yobeme nigo esengima yachengera lituko linene Yesu guku iri lituko lyomotolia Yesu Kristo abetega kuiborwa asaba menyi be county Nyamira batatigiri maega ntoira egetambokero gosangana bamenyi be county Nyamira aseba irali bagali abene kuganelia abasani abairi n'abantu bonsi Christmas ekia esensemo yomuyego yo twaikire gwe Christmas nigo ngokanelia abantu baito bonsi pi Christmas ekia nona abale siko chinsemo chia mumbu nona abale uchi Nairobi chinsemo mbali ngokanelia abantu baminde December koro mwaka buya tolie Christmas buya ngobaganirie sikupu engija kolende nonya nigo mbaichanira ogokina gwa kerengo kyobogima engana bakagerete buna yirira abantu kutachengera litukeli buna matuko akare iyo uchumi na kongata nane sugukwe ndoro chigo sento yotanyora na kanda asia kamo na kabosia kamo igatongaindereri eraundi ye binto bikongeta eraundi yo tota ngando che binte bitokongerte kerase kya no kuimoki customer pesa parte yo mbasaba serikali gutingia oborendi chinga kyechi chesuguku anene mono nalio bosali bokoba n'abarundi kigali n'ekipigipigi kurundia ase enchera engia ba boda engeke Christmas moteme goso nyomba mapema esengenjo bono nabo bosali ngake Christmas ikamine nalio bosali bokobo bonge ne serikali yetu ya Nyamira yake patroli kabisa yarora abasali bali barate base gusali ubugima bw'abantu pigipigi imoga ndi pigipigi mono sana ne speed yere igoro engakeye Christmas ekiagera abageni nabange bagocha imoko minyoka ekiagera omoko nyamwabe kremi basokano yanyore n'abantu baito bamumire abande basiri ubugima bwabo ase basaba barayiko bainyora asobwagachi bwechipara n'amagenderero ande sense moye parere go chimumbuga go chiga soko chinche kwenda kerenda achumura ye abaraye baito para ne ya muhimu sana kera moto terichipara ntuna anta ba boda none byo mabeto bya boda mbigo saleka ndo kunyara go chinji tubeke no morom ikonare go tema kuburia baipoli ekiagera matemtoro cha sokire kesi pincha soka kesi snerone che soke erinde mbatumika chibesa bobe nande nale ko boria barayi baito aboro ba MCA omo MP ne education county director chisukuru cheito secondary iko chiko boria abana baira elimu ya masakara kira etamwe tangani elimu yemo eya kabere elimu ya kabere eya gatatu bono masakara yu abeira mange nanda baiboli yabeira baibolia obakonko ya nyora aba MP baito mutale gwetari ni mukani abantu abikera ba tunyanyasire mono bono tonya gusabaiga kali tukonyora gakete gatoteme go kali nanto tumeko besugukwe Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi.